sa duwang kabtan. Pinahali ang enot na lalaki, asin pinaapod ang ikadua, asin sinabihan, aki inikanaan, bakong kihuda, nadaya ka kan kagayunan, asin pinagsaluiban ang sa imong puso kan karumputan, siring kayan ang gibo mo sa mga daraga ng Israel, asin huli sa katakotan, nagsuko sa imong kahagadan, alagad uya ang sarong babae na dai nakatios kan sa imong karumputan. Kaya ngunyan, sabihan daw sako, sa sirong ninanong kahoy, nadagkop mo si Susana, asin ang sa iyang kaiba, nagsimbag, sa sirong ning kahoy na olmo. Si Daniel nagsabi, ang sa imong kaputikan, babayadan mo kan sa imong payo. An anghel ng Diyos nagahalat, dara ang espada na itigba sa imo, tanganing magadan kamong duwa. Ang bilog na banwa ang nagpurahaw asin nag-omaw sa Diyos, para tubos kan mga naglalaom sa iya. Dinakop kan mga tao ang duwang gurang na lalaki na nagkasala ng pagsumpa sa daing katotoohan, siring sa pinatunayan ni Daniel. Susog sa tugo ni Moises, isinilot sa indaid tuman sa ng padusa, nabuot mindang isilot sa indang kapwa. Ipinagadan sinda, asin nakaligtas ang buhay ni sarong babae na dainin sala. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. minsan ako maglakaw sa tahaw ning kadikloman, dahil ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Minsan ako maglakaw sa tahonin kadikloman, dai ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Ang kagurangnan sa kong pastor, dainin anoma na magkukulang sako, dinadara niya ako sa mga berdeng sabsaban, sa tampinin mga tubig na malinaw, pinapakusog niya ang sakong kalag. Minsan ako maglakaw sa tahonin kadikloman, dai ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Dinadara niya ako sa dalan ng katanosan, huli kan sa iyang ngaran. Minsan ako maglakaw sa tahaw ng kadikloman, daya ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Minsan ako maglakaw sa tahonin kadikloman, dai ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Karahayan asin pagkaherak, iwinaras mo sako, sa gabos na aldaw niya sa kong pagkabuhay. Mag-eerok ako sa harong ng kagurangnan, sa panahon na daing kasagkoran. Minsan ako maglakaw sa tahonin kadikloman, dai ako nin matatakutan, huli ta ika uyas ako. Ang pagrukyaw kan Ebanghelyo. Magayunon, Maison, tataramonin buhay. Magayunon, Maison, tataramonin buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imong kagurangan. Si Jesus nagduman sa bukid nin mga olibo. Pagkaagang amay, nagpasimbahan siya giraray, yaon duman ang bilog na banwaan, nagtukaw siya, asin nagtukdo. Ang mga eskriba asin pariseo, nagdaranin sarong babae na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Ibinugtak sa tahaw, dangan nagapot kay Jesus, Maestro, ang babaeng ininadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Ang tugon ni Moises, nagbubuot na inigapuon. Ano ang masasabi mo? Inihinapot ninda sa pagtukso sa iya. Tanganing igwasindang ikakasumbong laban sa iya. Si Jesus duminuko, asin nagpuon pagguhit kan sa iyang muro sa daga. Giraray naghapot sinda sa iya. Si Jesus nagtano sa sinagsabian, sisay man sa Indo,
nadaing kasalan, iyo an enot na gumapo sa iya. Giraray duminuko si Jesus asin padagos ang pagsurat sa daga. Pagkadangog kaini, saro-saro na nagharali poon sa pinakagurangan. Siya na sana anawalat asinan babae na nasa atubang niya. Nagtanos asin naghapot sa babae. Babae, hain na sinda. Daini naghatol sa imo. Sinimbag, da ipo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa iya, da itakaman hahatulan. Magpuli ka na, asin dai ka na magkasala liwat. Mga tugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Agang-aga ang chismis sarong babae nadakop, nakikidurog sa bako niyang agong. Pamilyar ang eksenang ini sa tuya dahil ta kadaklan na beses pag may nahiling kitang saro na nagkasala, saro na nakakumitir ning kasalan, madalion kitang mag-react. Asin kadaklan na beses, naghuhusga, nagkukundinar, asin kita mismo an mina-criticize sa sainda. Bako dahil ta tigagapo ta sindanin gapo, arog kaining dapat napadusa digdi sa babae, kundi sa paagi kan sa tuyang mga tataramon, sa paagi kan sa tuyang mga comments, o minsan sa paagi kang post sa Facebook. Kaya lang digdi, igwanin twist na nangyari. Ta mismo ang sa tuyang kagurangan, unexpectedly, nahiling ta, nagduko, daing itinaram maski anong tataramon, saro sana ang sa iyang sinabi sa inda. Sa pagduko niya, igwanin hapot, sabi kan ibang mga scholars, nagduko daan kagurangan, taenot daa ang isinurat niya, hapot man sa mga Pariseo. Kung tiga-akusaran nindo ining babae, nin adulteryo, nakikidurog sa bakong agom, hain su lalaki. Yung mananggada, no? Unfair man, dinakop nindo, su babae sana, su lalaki, da ipalan ka iba. You cannot commit adultery without your partner, the other one. Ikadua, sa pagduko kan kagurangan, ang ikadua da ang tigsurat kaya saro-saro poon sa pinakagurang naghali. Sabi ninda, sukasalan kay itong mga accusers, so mga nag-aakusar. Kaya nadangog ta ining familiar na linya, an sisay man sa indo, nadaing kasalan, iyo an enot na maggapo. So, ibig sabihin, minapagiramdom ini sa tuya, ining sa tuyang ebanghelyo niya na bago kita maggapo sa satuyang kapwa, kay puhantang o nadaam magduko, asin hilingon, magpakumbaba, hilingon kung ano an yaon sa naugman kan sa tuyang mga puso. Dahil tigsasabi digdi na, tigtutulorar kan kagurangnan ining ginibukan babae na makidurog sa bakong agom. Kundi, inenot niyang ipahiling digdi sa babae ang pagkaherak, imbes na sa iya ining kundinaron asin hukuman. He showed that mercy always has a place, even in the middle of failure. Minsan kaya mas madaling maghusga kaysa mamatean ta nakitaman nangangaipuman kan pagkaherak kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sa laog mandugod kan sa tuyang mga harong, sa lugar kan sa tuyang mga trabaho, padagos mandugod kitang maging siring sa tuyang kagurangnan, o maski na sabihon pa sa social media, pag may issue, pag may nagkasala, so sana padagos kitang maging siring kay Kristo, bako na maggapo, kundi magtao nin pagkahera. Taan sa tuya mismong kakurangnan sosog sa istorya kan Ebanghelyo, dahil siya naggapo digdi sa babae. Instead, He offered mercy and a new beginning sa babayeng ini. Kaya sabi niya baga sa ultimong parte, lakaw na,
dai ka na magkasala liwat. Ini ang hagadon tang grasya sa pagpadagos niya to kay ning Santa Misa. Nalugod pa man, dai kita maging marikas sa paghukom sa kapwa, imbes maging marikas sa pagkamuot asin pagpatawad. Sagaran ka naman, aki asin Espiritu Santo. Amen. Bawal ka kakurangan. Sa matangkan magkandadak sa iyang kapagalan. Ilugan sa iyong para sa mga. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang baako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo namantang maselebrar kan mga banal na misteryo, magpahiling kami sa imo kan maugmang kalinigan in buot, bilang bunga kan pagpenitensya sa hawak, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan mapas sa indo. Asin sa Itaas ang imong mga espiritu. puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kay ini madaugning mga parakasanaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot din kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaibakan mga day mabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Banal, Banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ni kanang ganan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos, tan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang paggabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
kan kalis ting kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkani kong maging kairas ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpaumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadian na asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan na simpagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. ihira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara. Kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdit na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig,
an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamipi kita. Kagurangnan kaming pinakusog kan bendisyon kan sa imong mga sakramento namimibi. Nahuli ka ini malinigan kami kan mga maraot na gawe. Asin sa pagsunod kay Kristo masigkat kaming maglakaw pasiring sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indo ka po. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendition ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lamang saro. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkabuo. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkabuo. Thank you po and good morning.